Umsombuluko Monday. Oh, bana bakithi. Intoni la kumalanga yakhona kuthiwa yintoni R23 intoni yona le. Ngeva nje ngala muntu yabo. Kodwa ke mnganami awuzondifumana ndikulindile mina yabo. I-reflector noma ungahlala ungayifaki mntanami yabo, namsebenzi nayo. Ngifuna imoto, ngifuna i-reflector yakho. Yabo? Right ndinje uzondifumana ndinje ndingakujimela nokujimela yabo. Khona into yoba ndikujimela. Yabo? Uzondifumana ndinje kabawo. Silapha. Apho sikhoyo qha. Hayi reflecting. Ufuna yona ke imoto yakho ayidithembile. Zana iphelele kabawo. Khululeka. Ngifumana ndikhona kabawo. Ndiyacinga mhlawumbe ungandifumana estadium noma bangaqala ngathi baqale ngam nawe qha ngasi le 555 mntanami.